26 Asrambari constituency Tipra Motha salthang Basaibari Mosa kamini chakra Pongkhirai no sak hamya wngo hinwi khwnawi bono chubawi kha Tipra Motha TYTF ni adongrok. Aro thangwi manjakha Khowai Zonal Chairman Bishu Debbarma, Khowai Hangkor Working President Tridip Debbarma no karwi bodolni kubuni adongrok. Belai kheno hambai, chwng tini chini 26 Asrambari ni wngwi, chwng Tipra Motha ni wngwi, chini YTF tei Tipra Motha ni wngwi, chwng tini chini o jaga khoroksa chukjaya nukhungni borok, chini takhuk okra Pongkhirai Debbarma, Poschim Basaibari ADC village ni. Bo thanai kisa din swkang bini kaisa surgery wngkha, stone, gallbladder stone. Tei aboni yagulo bini thwi rok belai kom wngwi, tei bongni rang puisa rok chukya wngwi, tei sak rok phwlwijak nugwi chwng khwnai mankha chini YTF ni bisingtwi. Tei aboni yagulo chwng tini Khowai hospital o phai chini chikonsa chini khoksa khoknwi ja chuksak chwng borok phai chubai mankha. Amo belai khakchangkha tei belai hambai ma borokno. Jara YTF ni sikla chwng borok bai khai bibhinno jagani khobor rok naharmani bisingtwi chwng tini borok bisingtwi khai chwng chubai mankha. Ani bagwi belai kheno hambai. Tei bwskangni salo mai khe chwng chini bubagrani phwrwngmani bisingtwi chwng bwskang salo bai khe tei chubai thangmanai. Amo bai chwng belai no khakchangkha tei belai no tongthokha tei bwskang salo tei bo bai khe chubalai khlai manani hinwi asa khaio. Hambai. Nono hambai. Chwng tini Khowai sakham nogo chini Asrambari constitution ni wngwi chwng chini Poschim Basaibari Pongkhirai, takhuk Pongkhirai no chwng bono kisa chubachu khlaikha. Chwng YTF eba chini Poschim Basaibari VC ni hoite chwng khwnawi chwng tini borokno rang kisa chubachu khlai phaikha. Tei aro chwng chubachu khlaikha chini zonal bai, zonal chairman tongo tei chini Behelabari VC bo tongo, tei Basaibari VC tei Champaroni phai chwng YTF, Tipra Motha tei chini zonal o bai khe chwng pal khai chubachu kisa khlaikha. Tei chwng khnakha bini je chini takhuk chakra Pongkhirai, bini thwi bo belai khe kom, borok thwi kainwi nang chini kaisa ma kaisa ta kaisa. Borok nangwi sajak, chwng abo sarik rogo A positive thwi, chwng abo sarik o riphainai. Chwng tabuk borok malaikha sarik o teisa, 3:30 rogo phai chwng borokno thwi rok riphainai hinwi chwng borokno kok sai kwlangkha. Hambai, chini media person. Kherang borok hwnkhe, phone nasing hum buya bwsa buya rang ya ni thwima tongo.